Muy buenas, hoy vamos a seguir con la C6, ¿no? Ya tenemos el motor puesto en el coche, arranca, pero bueno, le pongo la fontanería como yo digo y nos vamos a dar una vuelta porque hay ciertos ruidillos que le escucho que no me gustan del todo, pero bueno, vamos a verlo y decidís por vosotros mismos. Bueno, pues lo tengo ahí cargando el agua, le he echado ya el aire acondicionado, aunque le tendré que echar luego más adelante otra vez, porque como hace frío no lo hace muy bien. Es el sonido que tiene, suena distinto al mío, pero bueno, lo importante que no hay fallo motor. Hoy día hay fallo motor, tiene todas esas luces que son el ABS y el control de tracción, pero porque está aquí levantado, ¿no? Entonces esa rueda gira, ¿no? Se gira y se vuelve loco, ¿no? Porque no detecta que ande. Y nada, estoy esperando a ver si se calienta ya del todo. Yo ya creo que habrá echado ya casi todo el agua. Y bueno, yo creo que tiene que andar un poco, ¿no? Porque huele un poco a el escape, un poco a que lleva parado mucho tiempo. ¿Lo veis? Cuando toco el inyector, o sea, el inyector no, la tubería. Es cuando toco la tubería. Bueno, he pedido aquí en
en neumáticosylubricantes.com un bote de limpia inyectores diésel de Liqui Moly, ¿vale? No lo he probado nunca, así que ahora mismo no puedo decir cómo va. Y bueno, leyendo aquí en las especificaciones, dice que aumenta los cetanos, elimina detonaciones en ralentí y procura una marcha redonda y tranquila de motor. Optimiza los índices para ITV, también se puede usar preventivamente. Una lata suficiente hasta 75 litros de combustible. En el caso de problemas agudos del motor, embornar la línea de entrada y salida de combustible e introducir en el envase. Poner el motor en marcha, el limpiador diésel es aspirado directamente a través de la bomba de combustible. Hacer funcionar el motor a diferentes revoluciones y desconectarlo antes de vaciar la lata. O sea que se podría usar puro, digámoslo así, ¿no? Y bueno, lo voy a... Estoy un poco con la alergia, pero voy a abrirlo a ver a qué huele. Bueno, es muy transparente y huele parecido al aguarrás. Así que será algo parecido. Bueno, ahora se lo voy a echar. Y como digo, no me voy a fiar de echarlo puro. Pero sí lo voy a echar con pocos litros, ¿no? En el depósito, ¿no? Si hay un cuarto de depósito, habrá como unos 15 litros, ¿no? Dentro, ¿no? Más o menos le caben 60 y tantos, ¿no? Por ahí, ¿no? Y tal. Y bueno, también he comprado, como perdí líquido, le rellené, pero yo siempre tengo líquido LDS, no LSD. Y bueno, le tenía una oferta, si comprabas 5 litros, pues te salía tirado, ¿vale? Entonces rellenaré y guardaré el resto para hacer un cambio. Como yo lo hago muchos kilómetros al coche, pues quizás para el año que viene le hago un cambio de líquido de suspensión y tal, ¿no? Pues que nunca le viene mal, ¿no? Cuando trabaja tanto. Pero bueno, voy a echar esto a ver qué hace. Bueno, aquí hay que darle a este botón. Gatete. Y esto yo siempre lo pongo tal que así en la gasolinera, pero la forma que tiene de engancharse es como muy precaria, ¿no? Me gusta más como lo hace la Roberta. Y bueno, voy a echar esto. Se echa bastante bien. Y bueno, voy a arrancar a ver qué hace. Bueno, tiene un cuarto de depósito, entonces yo creo que será, digamos, para que limpie un poco más intensivo, ¿no? El líquido. Se lo voy a echar ahora y luego cuando vaya mañana a trabajar, pues andaré como unos 20 kilómetros, 25 hasta que llego a la gasolinera y ahí ya le echo el depósito hasta arriba. Bueno, le he echado el líquido ese de los inyectores, pero a ver, suena así, pero el ruido que yo escucho lo puedo retroproducir si toco los tubos del gasoil, ¿vale? Debajo de esa tapa, aquí están los tubos del gasoil, ¿ves? Y si los toco, bueno, pues ya le he hecho como unos 150 kilómetros al coche, ¿no? Así con el motor de desguace.
Y me venía aquí la ITV porque justo antes de romper me tiraron porque tenía un poco gastadas por los bordes las ruedas y le he puesto unas ruedas adelante nuevas. Y justo el día que las puse y me iba a venir aquí la ITV, pues fue cuando explotó. Así que... a ver la rotonda. Así que pues eso, a ver qué me dicen. No, solo tienen que ver las ruedas, así que no creo que haya problema. Bueno, llevo una semana rodando con él, un poquillo más de una semana. Y le habré hecho casi 1000 kilómetros. Y la verdad es que pinta muy bien, porque no tira nada de ningún líquido. Eso está muy bien. Ha quedado reparado esto de la dirección, ¿no? El manguito de la dirección, que me embadurnaba todo esto de aceite. Y si bien ahora sí que tiene un poquillo de aceite aquí, que viene de... tendría que investigar por ahí arriba un poco. No sé si aquí de la dirección. Parece... que no se ve mucho. A lo mejor fuga un poquito el manguito de... mejor fue un poquito el manguito ahí del turbo. O es que todavía está chorreando porque aquí cayó bastante aceite de... porque este es el mío original, ¿no? Entonces a lo mejor está ahí meándolo un poco, aunque se quemaría, ¿no? Esto se calienta mucho. Pero parece que viene de por aquí. Y bueno, lo que es la parte de la bomba de aceite y tal, todo esto está bien. Bueno, yo creo que le puedo poner el cubrecárter. Ya visto. Aquí está apaño que le tuve que hacer. ¿Veis? Aquí le tuve que poner una extensión. Y ahí lleva otra conexión que también suele fugar. Pero bueno, ya está todo seco. Bueno, pues voy a pasarle el Díaz Bosch a ver si encuentra algo y a ver si se pueden ajustar algo de la inyección. Bueno, me he encontrado algunos errores en todos los módulos, pero bueno, yo creo que es porque como lo arranqué sin tener todo conectado a ver si funcionaba, pues bueno, los ha guardado, ¿no? Aunque luego aquí no me ha dado fallo en el cuadro, ¿no? Pero bueno, voy a mirar uno a uno y luego voy a investigar aquí la inyección a ver si hay algo para que vaya un poco más fino. Bueno, pues aquí estoy con esto y la verdad es que no hay nada que programar, ¿no? Va todo como automático. Ahí se ve las correcciones que hace él solo, ¿no? Porque con los sensores de picado, digamos, se estima lo que tiene que hacer cada inyector. Si es verdad que tiene un ruido un poco raro si acelero muy poquito. Voy a ponerlo para que se vean las revoluciones. Ahí, ¿no? Las revoluciones están en ese numerito. Y si acelero muy poquito, también es que está un poco frío todavía el motor, ¿no? 63 grados. ¿Veis? Ahí anda el ruido. Y tiene el tableteo ese que antes mi otro motor no lo hacía. Y bueno.
Bueno, tengo un ojo, ¿veis? Está a nivel, ¿no? ¿Ves? Ya está llenando de líquido el fondillo ese que tiene, ¿no? La especie de cazoleta esta que tiene el depósito. Y eso significa que ya está a nivel. Y bueno, lo eché a ojo, ¿no? Le eché un litrillo que tenía ahí en la botella porque se cayó bastante, ¿no? Al mover los manguitos y tal. Y justo, pues, lo que he necesitado. Bueno, pues ya habéis oído. Yo creo que lo que más me queda es hacerle kilómetros al motor, ¿no? Para ver, pues, si eso es simplemente que está, vamos a llamarlo, agarrotado, ¿no? De haber estado mucho tiempo parado ahí desmontado. O si realmente puede ser que tenga algo, ¿no? No lo podemos saber, ¿no? De momento el coche va bien, anda bien. Anda un poco menos que mi motor reparado. Pero bueno, eso es normal, ¿no? Un motor con todas las válvulas, digamos, enmeriladas, los segmentos cambiados, todo, una vez lo has rodado, tiene compresión como un motor nuevo, ¿no? Entonces tiene mucha fuerza, ¿no? Se notaba mucho reprise. Tenía todos los conductos de admisión limpios, ¿no? En este, pues bueno, ya tiene sus tropezones de HDI, como todos los HDI. Pero bueno, no queda otra que probar y ya está. Así que, si os ha gustado el vídeo, ya sabéis, comentar, a ver vuestras opiniones sobre la C6, suscribiros si no estáis suscritos aún, darle un me gusta si os ha gustado, compartirlo con los amigos, importante, y nos vemos a la próxima.